Ҷанба имҩаду аҿы инхо ауааԥсыреи, иара убас уи ианысуа егьырҭ ақыҭақәа рынхацәеи рыбла иабо агәра рызгом, ари амш дара 20 шықәса инареиҳаны иазыԥшын. Аибашьраан акультәу техника ибжьнахыз, аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы аҭагылазаашьа еиҳагьы ицәгьахаз ақыҭамҩа. Ҭыԥ-ҭыԥла, машьынала акәым, шьапыла анысра уадаҩын. Амш цәгьақәа раан еиҳагьы иуадаҩхон, амҩа зегьы ӡҭачык иаҩызахон. Аҭыԥантәи анхацәа уи уажәшьҭа гәалашәарак ирзаҩызоуп. Ауаа ирҳәоит ргәырӷьара ҳәаак шамам, иҭабуп ҳәагьы рарҳәоит аргылаҩцәа. 2 километрак бжьуп Белоборница абраҵәҟьа. Сара сааҭк сықәхон, 2 километрак. Уажәы 15 минут сцоит, саауеит. Сахьынӡаргәаҭаӡа. Шәеигәырӷьоит. Ҳаигәырӷьоит, иҭабуп ҳәа расҳәоит аиҳабыра, аиҵбыра, ҳацхраа зегьы. Амҩа акапиталтә ремонт мҩаԥысуан Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы комплекстә план аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аҟәа араион ари ахәҭаҿы амҩа азҵаара ҵарны иқәгылан, уи аҟаҵара хырԥашьа амаӡамызт. Убри аҟынтә 2016 шықәса алагамҭазы аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны автомобильтә мҩа иара еиҟаратәны акаҭран ақәҵара напынҵас иаҭан. Аусурақәа мҩаԥнагон амҩаргыларатә усбарҭа аномер 3. Ҳалагеит февраль азыҳәаны. Абри маи азыҳәан ҳалгар акәын, убыс ажәа раҳҭеит, ҳшалго маи азыҳәан, аха 29 мшы ианҵаны иҳамоуп абра, амшқәа цәгьан, ҳнамырҟаҵеит амш цәгьа. Ҳагьырахьы ишахәҭоу еиԥш, аҟәрышьгьы ҳзыршәеит, иаргьы ажәлар даара гәахәарыла ирыдыркылеит абри. Шаҟа ақәхарџьуи аԥара? 20 миллион 966 нызқь. Амҩа аҟаҵара иалагеит Акаканҭра ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ аҟынтәи, акаҭран ықәҵоуп 4 километрак рҟынӡа. Аҿыгҳара 7 сантиметрак еиҵаӡам, иҟоуп иахьеиҳаугьы. Аҭбаара акәзар, 6 метрак. Араҟа ҭынч еивысуеит амашьына дуқәагьы. Аусурақәа шхыркәшоугьы, аҿыгҳареи аҭбаареи зехьынџьара еиԥшу еиԥшыму аилкааразы иахьа аҵыхәтәантәи агәаҭарақәа мҩаԥысит. Изшәыртәу убриоуп, абра квадратура маҷк иазымхаӡеит. Убри азыҳәаны азаездқәа ҟаҳҵеит, фбаны иахагылоу аҩнаҿы убри ҟаҳҵеит, нас егьи амҩа, егьи аҩадатәи аганахь ала узлацо, абри ақьырмыт ахьырӡуаз ала узлацо, убрагьы ҟаҳҵеит азаезд. Убырҭгьы иԥхьаӡаӡам, убри азыҳәаны ҳаԥхьаӡоит. Иагхаӡом иацымлоз. Аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны автомобильтә мҩа аиҳабы Борис Ачба иҭабуп ҳәа раиҳәеит ирзоужьыз аамҭа рыҽҭакӡаны хаҭабзиара ҳаракыла аусурақәа назыгӡаз аргылаҩцәа. Иара иазгәеиҭеит асоциал-економикатә ҿиаразы акомплекстә план аҳәаақәа ирҭагӡаны зынагӡара рыдаз аобиектқәа зегьы рҿы аусурақәа шыхдыркәшаз. Уажәы рнапы злаку Ԥақәашь ақыҭа амҩеи Аҟәеи Очамчыреи еимаздо амҩа хадақәеи рҿгьы аиааира амш азгәаҭара аҟынӡа акаҭран ақәҵара иалгарц гәҭакыс иҟоуп. Елана Лашәриа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.